Mơ̆ng anai kơmơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing. Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta, ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Yua anŭn met wa, ta ƀuh hiư̆m pă lĕ kơ anai ƀing kơnuk kơna Yuan anai hăng ană ƀôn sang kơ ñu pô. Yua anŭn ta thâo kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan hiư̆m pă ană tring, wơ̆t kơ mơnuih tuai tui hăng ñu lăng kơ ta ră anai. Anŭn yơh lĕ abih bang bruă ră anai lĕ ñu khăp ƀu eng kiăng kơ ană ƀôn sang, lấy dân làm gốc, nhà nước làm chủ, ih ƀuh mơ̆. Abih bang bruă anet prŏng lŏn ala wơ̆t kơ tơlơi hơdip, mơnuih hơdip prŏng lŏn ala Việt Nam, mơnuih 54 anh em dân tộc. Ayŏng adơi sa đôč. Samơ̆ bruă kơ ñu ngă, laih dơ̆ng tơlơi hơdip ñu grăp hrơi mông, ñu thâo lăng ayŏng adơi mơ̆, ñu thâo krăn mơ̆, ñu ƀuh mơ̆. Ƀu ƀuh dơ̆ng tah. Thun hlâo adih ñu dŏ mă lŏn, gŏ hma, mă pơ̆k mă sang kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Ră anai. Ră anai hiư̆m pă, pơ̆k sang lŏn Tây Nguyên tăp ngư ñu sĭ ƀơ̆ng abih yơh. Ră anai ñu gơnư̆ kơ mă lŏn ala kơ ană biă kơ ñu pô ră anai. Yua anŭn ayŏng adơi ah, abih bang bruă ră anai Yuan anai lĕ ñu ƀu djơ̆ djai yua kơ rŏh ôh. Ƀu djơ̆ djai yua kơ ayăt ôh. Ñu djai kơ ană biă ñu pô, kơnung djuai ñu pô. Yua anŭn Jrai New Free mơthưr đĭ grăp hrơi mông, grăp hrơi blĕ, ayŏng adơi ah, abih bang brơi ih ƀuh klă hăng tơlơi hơdră hơdip kơ ñu ngă. Laih dơ̆ng mơi brơi ih ƀuh video kơ tơlơi Yuan ñu pô, ƀu tŭ ư ôh tơlơi phiăn tơ ñu ngă. Yua anŭn rŭng ai hăng ană ƀôn sang kơ ñu ră anai. Anŭn anai ƀuh ană ƀôn sang ta phrâo ur tơlơi răm brơi. Jing lơ 10 blan 7. Ta ƀuh laih, pơ anih Washington DC. Laih truh pơ anih Quốc hội Mỹ, kơ tơlơi truh phòng tổng lãnh sự, tư pháp, bộ tư pháp, tơlơi Mỹ. Laih dơ̆ng truh pơ đại sứ Việt Nam dŏ anih Hoa Kỳ. Yua anŭn ta ƀuh hiư̆m pă Yuan ñu ủng hộ mơai anŭn kơ tơlơi anai. Ñu kiăng Đảng Cộng sản Việt Nam ñu tlưh gơ̆p, tăm yơh či kiăng. Anŭn ñu ƀuh, ta ƀuh tơlơi ñu kiăng anŭn met wa. Anŭn tơlơi ñu năm tah sui thun jun blan mơnam añ dơ̆ng tah. Cộng sản anai lĕ ñu mă bruă, ñu kơnơ̆ng thâo ñu yap cha truyền con nối đôč. Tơm ƀing rơgơi kơhnâo kơhnăk ñu tơbiă hĭ tăp năng ñu djai hĭ. Lŏm nač ñu ngă, ñu mă tơ ñu mlŭk mgu ñu ană biă ñu anŭn yơh, ƀu hmâo hrăm hră hmâo hơget anŭn, djă bruă công chức anai công chức adih, kiăng tŭ juă kơ ană ƀôn sang. Anŭn yơh tơ ah. Anŭn mơi brơi ih ƀuh tơlơi video kơ tơlơi Yuan ñu ngă ră anai. Anai video anai mơi dua ih lăng ah. Bao nhiêu người đây, vẫn là thành công, vẫn là thành công. Đây. Chính nghĩa sẽ thắng. Người dân ngã lăn ra để giữ đất. Chúng mày có tiền chúng mày mua được à? Tao không có tiền, tao cởi được quần ra, tao tiền. Đảng, mẹ chúng mày được nhà nước, trung ương đang ở đâu? Thì đất Bắc Ninh cứ phân lô bán nền, lấp cả ao của làng để bán nền. Ao cổ của làng có lịch sử hàng vài trăm năm cũng đem ra lấp, giờ đến cướp đất của dân. Công an như thế này có lỗi, có lỗi, có xấu hổ của những ông tôi, cụ tôi, bố tôi hy sinh cho vì đất nước để có những cái tà áo xanh mặc như thế này không? Có cái mũ đỏ mặc này không? Em nói anh thế này, nếu đất này nhà anh chứng minh được, người ta đất người ta có sổ đỏ mang tên người ta. Đây là sai, cấp sai rồi. Thì cấp sai em đã bảo anh rồi. Đất tranh chấp trừ khi ra tòa án là giải quyết có lệnh cưỡng chế. Yua anŭn ih ƀuh laih. Lŏn gah Bắc Ninh, kơ tơpul Yuan ñu kơ pô, ih ƀuh yơh. Cấp bìa đỏ. Ƀu djơ̆ ôh cấp sai ñu lĕ. Hiư̆m pă đu kơ ñu kơnuk kơna nhà nước yơh. Cấp pơ lŏn ană ƀôn sang lĕ cấp sai dơ̆ng mơ̆. Pơ tơlơi cấp sai anŭn lĕ tơdah ñu ană ƀôn sang soh kơ tơlơi phiăn. Cấp sai. Ană ƀôn sang, Yuan pia chịu trách nhiệm trước pháp luật anai yơh. Anŭn anai ră anai nhà nước cấp sai người dân. Hiện tại bây giờ ta lĕ hlơi lĕ chịu trách nhiệm với người dân lĕ. Ñu ƀuh, tơdah người dân sai, người dân chịu trách nhiệm với pháp luật, với nhà nước. Thậm chí đi tù, thậm chí tử hình. Tơdah ană ƀôn sang soh. Tăm biêng tăm yơh. Đánh đập tra tấn nhục hình nhiều điều khác nhau. Ƀuh yơh. Laih dơ̆ng ră anai lĕ chính quyền sai, nhà nước sai. Đây là ai chịu trách nhiệm trước người dân? Ƀuh yơh. Cấp bìa đỏ sai mơ̆. Hiư̆m pă lĕ. Bìa đỏ arăng chính thức chữ ký hăn hôi, hmâo kơ tơlơi hrăm ană ƀôn sang truh kơ anai. Lŏn ala. Anŭn ñu kiăng kăt lŏn ană ƀôn sang anŭn lĕ. Chia nên bán lời. Ih ƀuh. Ñu kiăng pơkă wung hăng tơlơi tơpul anŭn lĕ sĭ lĕ anŭn kiăng pơpha kơ kơnuk kơna pô mơ̆ng anŭn djơ̆ lŏn ană ƀôn sang. Djơ̆ war sang tăp năng djơ̆ sang kơ dŏ yơh. Ñu kơ ih mă. Ñu iâu cưỡng chế. Cái từ cưỡng chế là gì? Cưỡng chế lĕ, kơ dah arăng brơi tơ ƀu brơi, ñu nao hăng vũ lực. Brơi. Ƀôdah ƀu brơi ñu iâu kơ kơnang đánh đập tra tấn anăm yơh. Xua đuổi người dân. Ƀuh lŏn anai ñu ƀu mă. Anŭn ñu yap cưỡng chế đất đai. Tơdah ih lĕ kơ ñu, ñu lĕ hiư̆m pă. Chống người thi hành công vụ, thi hành công vụ, thi hành công vụ. Ƀu yơh. Chống người thi hành công vụ hiư̆m pă. Ñu tra tấn ih, thậm chí ih pơnah pơdjai ih. Ñu ngă anŭn. Pơ ră anai ñu lĕ tui hăng sơkơi công an anai ñu lĕ ƀuh laih. Sơkơi công an anai lĕ bìa đỏ nhà nước cấp sai. Ih ƀuh. Ai chịu trách nhiệm người dân này? Kah anih Bắc Ninh. Anŭn čang Yuan ñu pô mĕt wa. Ƀu djơ̆ ană čri pê ta, ană čri pê ta ñu mă, mơ̆ mĕt ană čri pê ta ƀu thâo pơtơ̆ng hăng ñu ôh. Tui hluai ñu kiăng mă, mă mơguah mă. Anai lŏn anih ta tŭp ngư ta abih laih. Anai ñu ƀơ̆ng lŏn tơ̆ng ñu, ñu dơ̆ng. Anŭn ră anai mơi brơi ih lăng ƀiă ră mơnit dơ̆ng. Tơlơi video. Ră anai. Đây là sai, cấp sai. Cấp sai em đã bảo anh rồi. Đất tranh chấp trừ khi ra tòa án là giải quyết có lệnh cưỡng chế. Tòa án bây giờ, hồ sơ tài liệu người ta. Còn các chú làm này là sai. Bọn em làm sai gì? Em sai ở chỗ nào? Anh bảo em sai, sai ở chỗ nào? Sai là các chú là thực thi pháp luật theo chỉ đạo thôi. Còn khi chú có hiểu được tâm tư nguyện vọng của người dân đâu. Tâm tư nguyện vọng đất nhà anh đây đóng thuế từ năm 2004. Đất đai do nhà nước quản lý đúng không? Nhà nước dưới Anh đúng không? Nhưng đất đai là của người dân dưới sự quản lý của nhà nước, chứ không phải đất đai của nhà nước. Do nhà nước quản lý, giao cho dân quyền sử dụng. Đúng rồi. Nói anh biết. Nhưng mà bây giờ hiện tại bây giờ cái thửa đất này là cơ quan có thẩm quyền đã giao cho một Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi anai hiư̆m pă mĕt wa, kơ bruă mă kơ tơlơi hơdip ƀing kơnuk kơna kơđang sản Việt Nam, kơ sua kơ lŏn ala anai lĕ. Mă mơ̆ng tơlơi lŏn ala anai yơh. Ñu tlưh, ñu rai. Kơnung djuai ƀôn sang kơ ñu pô. Yua anŭn răp prê mông răp đĕ anŭn thŭn 2023 anai yơh. Kơnuk kơna cộng sản. Ñu ƀu hmâo rơkai kơjăp. Ƀu hmâo phăn apun. Laih dơ̆ng hmâo tơpul tŭ djru lĕ mơ̆. Tơ ñu mơ̆ng anai pơ anăp. Ñu nao Trung Quốc, Trung Quốc kiăng ƀơ̆ng ñu mơ̆. Nao kơ Tây Nguyên tơ ngin, hil ñu mơ̆. Nao pơ Mi, Mi ƀu tŭ jum ñu yơh kơ. Ñu jing hrơi tuč cơ hội chín mùi laih. Ƀu djơ̆ chưa, cơ hội chưa chín mùi, cơ hội chín mùi laih. Tơlơi chín mùi anai yơh, tơlơi đŭt phun akha anai ñu mơdar. Ih ƀuh tơlơi ñu mơdar lu. Mă thŭn 2001, ih thâo. Hiư̆m pă ñu mơdar. Kơ kơnuk kơna Mi, ñu lăng Mi mlŭk mgu. Ñu lăng tơlơi phiăn kơ ană ƀôn sang, ƀu thâo pơpŭ. Yua anŭn. Ih ƀuh yơh kơ tơlơi ƀing kơnuk kơna Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi ñu ƀơ̆ng ngăn ană ƀôn sang, laih čăm piêng ană plơi pla anai dih. Mă mơ̆ng thŭn 2001 yơh. Arăng nao tôn giáo, ñu lợi dụng tôn giáo, mă arăng nao nhân quyền, ñu nhân quyền mơ̆. Bất cứ vân vân, cuộc sống hiện tại của Đảng Cộng sản Việt Nam toàn lừa dối người dân, kể cả quốc tế, Liên Hợp Quốc, ñu tŭ ăt lừa dối mơ̆. Samơ̆ tơlơi anai ñu ƀu mĭn ôh, arăng ƀu thâo, arăng thâo abih bang. Đối với Đảng Cộng sản, Đảng pơkŏn ta thâo, đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lúc nào cũng sụp đổ. Arăng ka ƀu tơhơ kang ôh. Pô pơhiăp ñu Yuan ñu lĕ hiư̆m pă. Chưa thấy quan tài, chưa rơi lệ. Anai ta ƀuh yơh. Mơ̆ng anai pơ anăp ñu ƀuh, pông ñu pô ñu kơ tơkuă yơh. Ñu huĭ yơh. Anai ñu tơngă kơtang. Pơjeh Yuan, pơjeh phun akha ñu Trung Quốc. Trung Quốc hil mơ̆ kơ ñu ană biă ñu pô, kơnuk djuai ñu pô ăt kăn ơ lĕ mơ̆ kơ phung roh Yuan anai, kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn ră. Yua anŭn hrơi tơm brơi, blan tơm dih kơ hŏk mơak biă mă kơ abih bang, ayŏng adơi ƀôn sang ta, anih čar tač rơngiao, rŭng nao ur brơi. Anăp anai dơ̆ng tơpul hmâo tơpul Yuan ñu tơpă nao rŭng. Lơ 18, kiăng đơ tơƀuh. Lơ 10 mă anai. Tăp ñe mĕt wa. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ ta yơh lĕ, abih bang bruă kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta lĕ, hăng tơlơi ta ƀuh, kơ tơlơi hơdip Yuan. Ƀu djơ̆ bruă anai ôh tơlơi hơdip Yuan. Mă mơ̆ng thŭn rơgao kơ anŭn thŭn 75 truh ră anai. Hơget kơnuk kơna kơđang cộng sản xây dựng brơi kơ ană ƀôn sang ta. Hơget ñu djru kơ ană ƀôn sang ta đĭ pơyar. Hơget ñu pơhrăm kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi rơgơi. Ƀu hmâo sa mơta ôh. Yua anŭn Jrai New Free anai grăp hrơi mông, khă dah mơi dŏ tơlơi kơnap, khă dah mơi dŏ anih čar rơngai. Tơlơi rơngai, mơi kơ ăt pơdah ƀu hmâo lui ôh kơ tơlơi sat Yuan. Lu mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta, lui wai pơdah arăng ngă sat ih, lui wai rơwe arăng ƀuh tơ ih. Dŏ kơdŏp yơh kơn rơngai, tơdơi kah ta pơdah mă rơwe mă. Pap ñe mĕt wa. Tơlơi anŭn ƀu găl ôh. Anŭn kơ pơmŭt lu wơ̆t tơ rơngai laih, kiăng laih lŏn čar ih rơwe tŭ anŭn hlơi nao hmư̆ kơ ih. Ih mă bruă kơ tơlơi anŭn hlơi čơ nao. Kơna bruă ih kơt arăng kơna tơ. Pôl ih ngă sang laih laih. Pă. Arăng kiăng kơna bruă ih tơ mơ̆. Ih ngă sang. Ih arăng glăk tơ. pơkra. Mông anai yơh arăng djru kơ ană ƀôn sang ta kiăng mŭt lŏn anai. Ta khŏm pơdah mông anai. Iâu mthưr mông anai, ur krao mông anai. Ană ƀôn sang ta djai lu laih. Ră anai cơ hội ƀing Yuan Cộng sản Việt Nam anai lĕ, ih ƀuh rŏh ñu lu mơ̆n ta. Rŏh ngoài ñu ƀu djai ôh, rŏh kơ ană ƀôn sang ñu pô. Yuan iâu yăt trong, yăt trong yăt ngoài. Yăt ngoài ñu ƀu djai, ñu djai kơ yăt trong. Yăt trong yơh. Ană biă ñu pô. Ayŏng adơi ñu pô, ơi yă ñu pô, wơ̆t kơ ta pô, rŏh sel đôč. Ta hmâo lăng ta, ñu ƀu nao. Anŭn yơh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, Jrai New Free kơ bơni kơ abih bang ƀing ih krăp lăng kơ mơi pơđung krăp hrơi mông mơguah anai. Jing hăng tơlơi krăp hrơi mông ta ƀuh kơ tơlơi soh sat Yuan anai. Mơ̆ng mơnit mông mơi pơđung. Tơdah ih hmư̆ mơi ruă ruai ka pơtŭm nŭm ôh rơkâo tơ ih ñen kơ lĕ. Leh ƀing kơ mơ̆n ƀu djơ̆ leh anŭn ƀing lŏn kơ mơi mơ̆ng mơnit mông mơi lĕ kơ lĕ. Lĕ kah pha lu mơnuih thâo ƀuh kơ tơlơi ruă ruai kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Tơjuă kơ ană ƀôn sang Đêga ta, lĕ wơ̆t tơpul Yuan ñu mơsĕ mơ̆n. Bơni abih bang ƀôn sang khăp ih.